með sæl. Uh, ég fekk áskurðum að byrja erindið á að ég heiti Ardís. Uh, ég á einn bíl, svona hálfan við eigum mann saman í og maður minn. Uh, eitt hjól og hálft, hálft hálf, hérna svona rafleipahjól. En ég kom einn á Strætó. Og ég kom einn á Strætó þegar ég fljóta nýri bæ í Strætó og ég líka bara frekar liðlega bílstur og finnst frekar stressand að leggja nýri bæ þannig að ég tók Strætó ynga. En allavegna, ég kom yngar til að tala um borgarlínuna, ég tók við starfið sem fórstuðum að verkefnstofu borgarlínu í februar á þessu ári, þannig ég er svona tiltunan í um, og ætla að segja ykkur bara aðeins frá verkefninu og stöðunni og hvað við erum að gera og hvað er framöndan en hvað er borgarlínan Borgalínan er hugsu sem hryggjast ekki í hákjaðalmenninsamgangum þar sem hægtur að tengja hverfi höfuborgasvæðisinn saman með tíðum færðum og það er eiginlega tíðni og áraðinleiki sem er líkilina borgalínunni. Þú ert alltaf sjö minútur frá háskólunur Reykjavík í Hamaraborg, alveg sama hvort að klukkansi átta, nýju, tíu, fjögur, áttum kvöld. Það er það. Hérna sjáu svona bygg, hérna, við svona klassíst kjörstni borgalínu sem við leitum stil og viljum helst alltaf nota. En samlíða sérrimis borgalínu sem er hann í miðinni, þá erum við með umfóksmikla endurbætur á stoppveðakerfinum ekki síður innvegum fyrir hjólagra fólk og gangandi sem hefur komið hinga komið kom fram hérna á þurr. En svo er það náttúrulega bara hvernig hérna lífið er og, og stundum er ekki pláss. Við náðum að nota þessa kjörsnið í 40% tilfella og svo erum við með hana í blandaða umferð í 29% tilfella, þar sem það var bara einfallega ekki pláss. Um, en svo erum við líka með í tæplega 30% tilfella borgarlínu um, gangöndahjólandi, um, sér, það er kannski fyrst og fremst bríðnar okkar. Hér sjáum við svona klassiska vagnar, svona lítur þetta út, þetta eru liðvagnar og það er annars vegar áttjónmetra e, langir vagnar, það er þá með einum lið eða 24 metra, þetta er tveir liðir og svona stór tveggjaliðvagn, hann rúmar 160 færð þegar. E, <hætta> við bjóðum upp á góða teikilega og hérna lítur, hérna, þetta er svona brautapallarnir eins og við viljum kalla þá. En þeir munu tryggja þreflust aðgengi fyrir alla, bæði fyrir þá sem fara frástöðun og inn og út úr vagnarnum líka. Og fargjald vagnarna er að, greitt á brautapöllunum, bara svona eins og við þekkjum oft erlendis. En það er líka bara til þess að tryggja þessa tíðni. Borgarlínu verkefnið er, hlut, er unnið samhliða svæðiskipla höfborgarsvæðisins. Og þetta er bara eitt af verkefnum sem kom út úr þeirri vinnu uh, og eitt af markmiðum svæðiskipilagsins er að minga þeim sem að aka til og frá vinnu úr 74% í 58%. Þjættinga reytir uh, sveitafélagana á höfuborgarsvæðinu verðast svo samfliða borgarlínunni og það er svona gert ráð fyrir að tverrþriðja íbúanum á höfuborgarsónum búið nálagt samgengu og þróunar ásum borgarlínu. Öryggi veur mjög þugnt í uppbyggingu borgarlínu. Miðjöþversnið er einmitt hugsað út frá öryggi og hvert hannunastegu fer í gegnum umferðar öryggis mat. Svona kerfi, borgarlína Þetta er ekki eitthvað sem séir Íslands fyrirbæri. Þetta er til út um allan heim og ég held að séu svona kerfi í hverju einasta Norðurlandi, Það, já, Norðurlandi. Og, þetta, og bara viðsværi Evrópu og viðar um heim. Það sem að enginnir og gerur þetta betra, en það sem gerir þetta að, að, að vissuleiti betra en þess að sporvagnakerfi er að það er sveigilegra, en svo er svo sem maður hægt að deilum þá ég ætla ekki að fara þangað. Uh, ef við förum aðeins í lóturnar, að þá erum við að byrja á lótu 1. Lóta 1 er langlingst, hún er líka floknust En hún fer frá Hamraborg í að Krossamíratorg sem er e, nýttorg og þettingareit í Árnúsöða. E, síðan sjáum við hérna að, að þó að framkvæmdir við lotu eitt einskjórnist við Reykjavík og Kóbog þá munum það hafa áhrif, víðhörma áhrif á fleiri leðir strætó sem geta nýtt sér, sér sérriminn eftir því sem við á. Og við hugsunum það þannig um leið og við erum komin í framkvæmdir og sérriminn eru komin þá verða þau nýtt. Svo er það að lota 2, það er Hamraborg lindir í gegnum smáran, mjött BSI um voga og miklubraut, lota 4, fjörður miklubraut um Hamraborg og kynlumirabraut og svo lota 5, ártónsæði spöng og eigilsall og svo lota 6, ártónsæði háholt um keldur og bleikastæðaland. Hér má sjá hvernig heldar leðanett borgarlinu kemur til með að líti út þegar að framkvöndum við fyrstu sakslótunar er lokið og ljós gráu línurnar sína svo almenna leiði stræt og sem fljættar saman við stoppleður borgarlinu. En hvernig vinnum við þetta? Verkefnast og að borgarlinu heyrur undir höfuborgarsvæði og vegerni þar sem við Katrín vinnum. Og með okkur sitja líka verkefnastjóri annar að verka samgöngusáttmálans og þannig eru bóðulegir mjög stuttar því að þessi verkefni þau tengjast öll. Hérna sjáum við hlut að teiminu. Þetta er upphólsglæra minn því að það eru miklu fleiri en ég að vinna þessu verkefni. Verkefnastjóða Borgalínu, hún samastendur af ráðgjöfum bæði í Ísleiskum og dönskum, en svo í hannuna teiminu samastendur með, með verkefnstofborglunin allt átta verkvæðastofum bæði á Íslandi en líka í Dammurgu og Fræklandi. Þáttu sveitafélana hann er mjög mikilvægur og því að sveitafélagi hefur skipla svaldið. Sveitafélagin þeir rína allt frá okkur uh, og fara yfir umferragreiningarnar okkar og hjálpa okkur við að gera borgarlínuna eins og, hún, og þau vilja og við viljum að hún sé. En þá fyrir staðan í dag og það hefur svo sem komið hérna fram að hérna, jú, henn hefur senkað uppaflegu áallan að voru kannski fullbjart sínar því miður, en við erum að vinna eins rætt og við getum, en við viljum ekki að það hafi áhrif á gæði vinnunar. Uh, eins og ég sagði á undan þá erum við að einbjönda okkur á lótu 1 en við erum samt að hugsa um hérna lóturnar og þær munnu vinna samliða lótu 1 og vinna er hafinn á 5 af 6 lótum og hvernig borða maður fílinn nú maður byttar að niður og það er nákvæmlega þannig sem við erum að vinna þetta þannig að uh, fyrsta, við skiptum fyrstu lótu, lótu 1 í 2 Það er Hamraborg H.I. Annarsvegar og miðbær Krossamýratork Hinsvegar. Við skipnum þetta tvent svo að hægt sé að nýta sérriminsu fyrst. Þannig að þegar að fyrsti hluti fyrstu lótu er klár, þá væri hægt að þjónusta staðstu hérna, vinnustagalansins, það er að segja háskólana og spítalan. En önnur verk, en lota, þess að bía hluti, eða þess að bláa línan, hún, við þurfum að stilla okkur saman við önnur verk efnir samgöngu sáttmálans þar að segja sæbreytastokkin. Hérna sjáum við svo betur tímalínuna, en þetta er skrítin tími út af því að það eru ekki, því sjáum við enga gröfur, ekki, við sjáum ekki ennþá vinnuna hefjast, en það er her manns að vinna þessu verkefni. Við sjáum fram á framkvæmdir hefjast í vetur vonandi og þá förum við að byrja á fyllinguna fyrir Fossosbrú. Hún er í raun fyrsti áfangin af verkefninu og svo ferum við að framkvæma þennan fyrsta legg þar að segja Hamaraborg H.I. 2024. Og vonandi verður hægt að nýta hann í byrjun ás 2026 síðan eh, setni, lo, setni hlutin hann, hann verður tilbúin eh, byrjun ást 27 um, og það þarna þurfum við að stilla af við sæbreytastokkin en enga síður um leið og eh, sérrimin eru tilbúin þá eru við að fara að nota þau Helstu áskorunar þetta er reysastort innveðaverkefni og þau eru flókin og það er mjög eðlilegt Við þurfum að flétta saman ekki bara okkar framkvæmdum þar sem við verðum að vinna á mörgum stöðum í einu en samt að tryggja flæði bæði hjólandi og, og, og flæði bíla. Nú við þurfum líka að, að stilla og grafið aðra framkvæmdir og þetta er alls ekki tæmandi listi en það er til dæmis stjórnaraður og lemur, veiturur að framkvæma samhliða og stundum hjá, nær okkur en ekki í okkur þannig að við verum tvo, tvo mismandi verktakka og svo eru þessi þjættingareitir sem er að byggjast á fullu núna og við þurfum að stilla og grafa við, við þær framkvöndir einnig. Svo þurfum við að samþvata okkur við önnur verkefni sáttmólans en svo er það þessir ólegir hagsmunaðilar og við, við þurfum að horfa á mörg sjónumið og reyna að finna bestu leið fyrir alla, sem er bara mjög eðerlegt í svona stórum verkefnum. Og svo er þessi formlegur ferlið, það er að segja matu um ungurusárufum, framkvæmdilegfi og þess að þetta tekur allt tíma. Um, svo er það markaðurinn, það er mikil þensla í, á verktakamarkaði núna, nú erum við að eins og horfa á hvernig við leysum það til þess að fá sér bestu verðin. En ég kem úr veitubransunum vann þar í fjórtan ár og í mínum huga er borgarlínan daldi eins og hittavitun lagningu hittavituna fyrir hvað, 50-60 árum síðan það er daldi sérstaklega verkefni það var nýsköpuna verkefni en reysastort innveðaverkefni og mjög umdilt eðlilega en mikið ofabóðslegri þakklot fyrir hittavitun í dag og ég lít á borgarlínan daldi söpumög takk fyrir mig Takk fyrir, takk fyrir Ardís einhverjar spurningar, já Já, Gjartan Eitið Magnusson þakkaði fyrir gott erindi, Ólaf við uh, langum bara til að spyrja þetta er auðvitað gjörbreyting á almenni samgöngum á höfuborgarsvæðinu mm -hmm. og uh, ég man eftir að ja, það voru marga viðhóllskannanir sko, sem hafa ráðið fyrr þegar að strætókerninna hefur endur skiplaðið í fortíðinni sem síndu að uh, rauninni tregðuðu farþega við að skipta mikið á leiðinni, flestri vildu geta tekið línuna bara beint og svo, og svo búið ekki skipta, þó er þetta þar stundum óhjálpamilegt uh, maður sér að nýja kerfi munanlega byggjast upp á skiptingum samspil í milli borgarlínu og gamla strætókerfi sinns uh, er ekkur að kannanni sem hafa verið gerðar sem sína að svona líkindan af því að reykvískir fartegar séu ginnkeftari fyrir slíkun skiptingum í þessu kerfi heldur nefnir voru, voru áður og svo hins spurtingin, það er varðandi bara þessa fósfóksbrú um, ég hef verið að spyrja um kostnanafinu ég hef ekki fengið en skýr sör mm -hmm. bara hverju nú er þetta kostnara á allin fósfóksbrúrinar? Já uh, Alltaf vondir að það er svona tværspurninga hann á muna en þú byrjar að spyrja um hérna reikninga á, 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 á hvort að fólki til ég skipta um streytum eins og þess að ég frekar ným En ég veit að þetta er byggt bæði á, á rannsóknum og líkunum hvernig þetta er skipt upp en fyrst og fremst er þéttingar á sporgalínu hugsaður til þess að ná inn sem flestum. En, og, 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 og þá er þá þegjandi kerfi strætó sem mun taka þá að hluta, hluta fólksins en líka þá væri hægt að nota aðra samgangum á þetta eins og hjól eða göngusti og þess vegna er það hluti af verkefninu. Svo er þetta að spurja um fósasbrú og nú er ég bara rosastressuðin upp og ég man ekki tölunna. <löfnum> en ég, hérna, ég fæ kannski að senda hana bara í tölunbústu þá hún er ekki, hún ætti að vera, vera hérna, líka bara aðgengileg. En hún hefur ekki breyst frá því að Ekki, hún er yfir að í raunin ekki breyst neitt frá því að það var svolítið, gefið út. Já, já, þetta er náttúrulega stálbrú og, og út af hérna, stríðin í Ukrænu þá hefur stálvar hækkað mjög mikið. Þannig að jú, við endur skoðum kostnæra áallan okkar eftir hvert hönunastík og gerir ráð fyrir aðuferða kostnæra áallun eftir næsta hönunastík. Takk fyrir, næsta spurning. Ég heiti ennþá Ásbjörn, sæður um nákvæm hvað þetta væri margir kílómetrar og hvað þurftir marg tonnaf steibu? Já, það er engin svarspurning. Við <laughs> minnir að lota eitt sé fjórtón kílómetrar, nú er ég að horfa að brinda þessi aðrætt. Uh, en, en ég get ekki reikna út á staðnum hvað það er mikið tonnaf steibu því mér er. Það er mikið tonnaf steibu því mér er.